Je vais vous dire son vrai prénom, Elisa, alias La Petite, immémoriable soleil éteint. Je l'ai rencontrée dans Schnorr, au pays de la bière, des grimaces, des pédophiles, des blondes à bottes, de Bruno Dumont et des moules frites. Je l'ai surtout rencontrée dans un asile, à la clinique des Platanes, pour être faussement précis. Elle tenait les murs pour addiction, je regardais le plafond pour dépression profonde. Nous n'étions pas faits pour nous rencontrer. J'avais 15 ans de plus qu'elle, elle était fraîche et splendide, j'étais déjà moche et résigné. Je ressassais sans cesse ma vieille rengaine du monde comme gigantesque cul-de-sac. Elle croyait en l'homme et en l'amour. Bref, en plus d'une cloison, c'était ma voisine de chambre. Tout le reste nous séparait. Un point seulement nous a fait nous entretenir, notre amour partagé pour les arts. Elle peignait les portraits du Führer et du Christ désopilant. J'empilais les pages d'écriture, elle m'a joué du Pink Floyd à la guitare, je lui ai fait découvrir le véritable rap de cave, dont il ne reste aujourd'hui quasiment plus que des ruines. J'étais amoureux de moutons, nous commençâmes donc cette histoire par une réelle amitié. Nous fumions des joints jusqu'à 10 h du soir dans le parc. Nous rentrions en retard et défoncés. Tellement que je finis par me faire virer de la clinique, mais le sort était en marche. Lui. J'aimais ses yeux et son cul, elle aimait ma façon de tirer à vue. Et nous échangeâmes nos numéros, l'histoire avec ma sœur de sang lilloise touchant à sa fin. Je me mis à fréquenter la piquante puce avec un entrain non dissimulé. Nous finîmes par nous accoupler. Le cassage de pattes n'eut rien de mirifique. Je préfère les corps atypiques qui se battent et s'appliquent. J'habitais seul dorénavant dans une turne antique située au 4e étage d'une espèce de tour de Pise mais du Nord. Pas de double vitrage, je vivais aux 4 vents, je dormais avec mon sweat à capuche dès le mois de septembre. Les gens du Nord ont dans le cœur des varices et du gras, basta. Toutefois, dans ce brouillard de vie qui suintait la mort, je goûtais un rayon de soleil noir chaque soir avec ma jeune complice. Certes, nous n'étions ni l'un ni l'autre le coup du siècle, nous approchions laborieusement le 3e ciel aux yeux. Mais les délires de la gamine et les miens correspondaient à ravir. Ainsi, nous passions nos soirées à enregistrer des lectures impromptues, à nous dessiner des bites sur le corps, à prendre des bains de livres totalement dévêtus. Ma vie vétuste retrouvait une aile. Nous dessinions, écrivions à deux mains. Nous nous rendions dans les lieux branchés dans le seul but d'en électrocuter les adeptes. Elle portait mes maillots de foot du LOSC, je me dessinais des croix gammées sur le front. Nous puions la crasse et la sueur à 10 km, défoncés à l'héros, complètement bourrés, avides d'en découdre. On foutait une sacrée chiasse au bobo. Nous nous rendions à des lectures de poésie et partions dans un brouhaha de tous les diables, allez-y, au bout de 2 minutes. Donc sans avoir exprimé grossièrement notre mécontentement. Personne n'ouvrait sa gueule, les petits rebelles de l'art sont le plus souvent des coirs finis. Nous leur filions la frousse, et Lisa écrivait aussi avec appétit. Ses poèmes étaient prometteurs, un mini Rimbaud avec des super miches, un con et complètement déjanté. Elle aurait pu pisser sur les parnassiens sans aucun doute. Elle finit par m'appeler Oncle Bite, tandis que je la rebaptisais La Petite. Dorénavant, elle signait ses œuvres avec ce sobriquet. C'était la fête. C'était la fête. C'était la fête au pillage. Et à l'excès tous les soirs que le diable faisait. Seule ombre au tableau, Elisa avait un mec. Si on peut appeler ça un mec. C'était une espèce de canard blond dealer de cam, un caméléon grotesque, présomptueux et méchant, possessif à l'excès. Il rabaissait ma compagne de jus dès qu'il en avait l'occasion. Les salopards crachaient allègrement sur ses élans créatifs, qualifiant ses poèmes de merdasse pour un télo et ses peintures de vieilles croûtes immondes. Ce mec était une espèce de diable de supermarché, un pervers inculte et arrogant. J'aurais dû l'exploser sur place, ce minable. Il piquait lui-même la petite, distillait dans son sang électrique la mort à petite dose. Puis j'ai rencontré Camille, ma belle muse, l'araignée rouge. L'arrêt du cul s'est mise à ronger l'ange. Lentement, elle est devenue soumise, abandonnée au pervers. Amoureux que j'étais, j'ai quelque peu délaissé ma petite. Nous restâmes évidemment amis. Je partis pour Marseille, nous échangeâmes quelques mails, puis petit à petit, nous perdîmes de vue. J'appris qu'Elisa s'était installée avec son bon arien stupide, qu'elle était enceinte. Finalement, plus rien. J'ai perdu sa trace et j'en suis bien triste. J'ai plusieurs hypothèses. Je pense que la petite est aujourd'hui morte du nodé ou qu'elle squatte de ses beaux yeux le plafond d'une cellule psychiatrique.
Ce sale type qui l'a détruite, eh bien, j'espère qu'il en est crevé, le salaud, le tueur de rêves, le vendeur de mort. Et je pense ce soir à mon amie rieuse et douce, et ce soir danse dans l'air comme un écho de son frais parfum, in memoriam, petite flamme. Je t'écris cette lettre qui, je l'espère, te crèvera les yeux. Elle venait chez moi, la fugue, exhiber sa came, son cul, son amour de l'art. Elle parlait de Dante et d'Egon. Il l'a violée, l'a tuée d'une certaine manière affreuse. Il l'a tuée en oubliant son prénom. J'espère que cette lettre finira tatouée sur ta langue. C'est tout. Je rigole. Non, je rigole. Je sors d'acheter. La jobarde. Il est là, mon petit? Il est pas venu. Je sors du trou, elle zite la jobarde, clinique psychiatrique basée à l'imbuvable Aix-en-Provence. Même les clochards se descendant réellement, les fous m'emmerdent. Tous ces faux sentiments qui naissent entre nous, notre seul point commun, le pire, la maladie. Parlez-moi moule, femelle ou ballon rond, mais parlez-moi des fous et je vous fous mon poing sur la gueule. La gale, les dingues, crado, drogués à mort. Clarisse, 62 ans, maquillage permanent et jupe ras la moule à zéro. À tout un chacun de se faire une idée. À Khaled, une petite boule d'arabe toujours parfumée et mise comme une tente. À la Gisquet, un rugbyman marathonien sans prostate. L'humour noir de Lorane, j'en dis pas plus, pas envie qu'il me retrouve. Clarisse, divorcée 4 fois, est riguée comme une vieille pomme qui dit qu'il va falloir dépoussiérer sa chatte par la même perceuse, à chacun de s'en faire une idée. À John, une caricature de Johnny, la pensée rouge gland, qui saute sur tout ce qui boite. Lèche-moi la mort. À Bertrand, un bruti fini, toujours à te dire que tu es un con avec le sourire, les souris ne manquent pas. Christine, qui ressemble à Diabolo dans Diabolo et Satanas. Satan est en elle, avec sa vulve, et avec son esprit, et ses 4 dents de devant qui jaillissent de ce sourire dégueulasse qu'elle exhibe fièrement sur le préau, où nous figurons au cercle fermé. Prenez des notes. Avec l'infirmier d'Alan, ce vieux con qui imite l'accent de la vieille portugaise du premier, laid comme 2 poux, poubelle à foutre, vieille tante cramée. Adieu la jobarde et ses steaks caramélisés, adieu Geneviève les pieds noirs, vieil os raciste rongé comme une bouchère de Ponto Combo. Adieu, adieu et bon débarras, mais il est tard et il faut que je rentre chez moi. Ma Frida à moi se nomme Nanette et elle est toujours là. Alors, deuxième, la finale de la Ligue des Champions. Philippe, magnifique. La finale de la Ligue des Champions. Je l'ai dit à Nanette. La finale de la Ligue des Champions, pour moi, c'est comme Noël chez les cathos ou Hanouka chez les Uzi. L'été dernier, sa trêve internationale et son Tour de France de la drogue. Ces jeux 7 et matchs, ces maillots pas vraiment beaux et même pas faits pour moi. La moiteur marseillaise, ses odeurs, ses rats, ses ardeurs mâles et ses voiles magnifiques. Enlève la casquette. Oh, magnifique, froufrou, four à la soie, le grand soir est un conte. Et rien d'autre pour moi. Quelle est belle la bonne mère vue de Notre-Dame du Mont. Salut Novak. En retard. Sympa, c'est mon meilleur ami. Bravo. L'été, ces radasses de touristes. Heureusement, nous avons les jeunes des quartiers pour faire un peu la police. Pas de ça chez nous, ces payeurs de parc-mètres, ces mauvaises manières de techno enrichis. Ici, tu peux te promener avec une plume dans le cul. Il faut le dire à Musso, il écrit avec sa merde. Ô mère des deuils, tu es la plus douce à Marseille où les fous peuplent la nuit. Je jette un œil sur le jardin. L'écaille d'écrevisse miaule avec un accent. Je me penche du 4e et vise avec mon molar l'une des culottes géantes de la rondière du rez-de-chaussée en me disant que je serai le dernier à quitter le navire. Salut Noailles, Belzins, La Plaine. Salut au fils du crépuscule qui marronne aux baumettes. Bras tatoués, gueule cassée. Salut au Montbard de la rue d'Aubagne, où arabes, noirs et juifs, blancs, se détachent juste assez pour avoir envie de se faire l'amour, Annie un jeune. Tu peux m'avancer? Les jours sont. Il y a des jours, des nuits où la vitesse vous manque.
ou maqué avec votre seul canapé, vous vous défoncez à mort durant 48 heures. Morvonné, larmes au bornes, y a traîné sur YouPorn. Un parnasse de rire vous crève le cœur de ne pas avoir su retenir. Des jours où vous suez pour un nom, un Suez qui trempe vos caleçons, le dentiste en son et lumière, où la coiffure pédale et prolixe, le repos, un produit de luxe, luxation d'un monde qui est devenu un anormal. Où vous tremblez pour un rien, alors les pas des amants désunis résonnent comme les cloches d'une mise en terre. Un cafard mastoc, la grosse vermine. Il y a des jours avec, mieux que d'autres sans trop savoir. Un sourire de pouliche, un pourliche du destin, où le corps se tait un peu et le pied vermoulu, la trappe moule au repos. Un jour où sa frange plus courte illumine son regard noisette, où tous les regards ne sont plus couleur de noyade, des jours où la coque, ou des jours où la poule, ou des nuits où l'ampoule ne claque pas tandis que vous la prenez par derrière. Il y a des jours avec et sans goût, des jours avec ou sans couleur, une couleur jaune casse cette limace, la grimace du temps. Où le pain est frais, où la dent du fond ferme sa gale, mais les formes s'agacent et je retourne me cacher. Sans filtre, je le dédie à Nanette. Elle s'exprime sur son accordéon, bracelet rond, la ronde de grâce qu'elle joue en sifflant. Ne te tais pas, merdeuse. Appuie fort sur les touches et travaille ton pouce étiré. Longue boucle d'oreilles, son visage émacié et brun, telle une gitane, je te fumerai ce soir. Mon trésor, sans filtre et sans fil au-dessus du gouffre, une gaufre dentelle, une griffe d'enfer, lamine-moi le dos, Nanette. Nettoie ma misère à coups de rire, le Graal, le samedi soir. Sa perle de culbute dardée, ardente maîtresse aux joues creusées, allez, mes versets érotiques. L'or est bouillant, suis-moi, et ne t'inquiète pas si tu n'as pas pied. Le bronze cuit de son bas-ventre, bavette d'azur, saigne en bleu. Ta culotte buvard bavarde avec ma soif. Oui, des carbonara, quel temps, et Cobain trop blasé lors du live at Reading. C'est dingue, c'est rouge ça digue. Je me sens taureau, je fonce dans le vide, avec elle comme un shoot chargé. À blanc, plus un poil sur le crâne, en attendant le crabe, il viendra, je fume en conséquence. Reste à deviner qui de mes poumons et qui de mon cerveau, elle accouche, avec son zinzin, de mélodies douces et fragiles, loin des flonflons, une traduction latérale du fond. Joue, je te dis, joue encore, musique d'Igan versus explosion dans le très lointain. Nous sommes en guerre, c'est peint sur ma télé. J'avais vomi sur l'écran pendant le festival de Cannes. Elle n'est pas canon, non, mais son pont annonce la révolte. Branché sur le rêve, je plante son petit air dans ma tête. Oui, joue, chauffe un peu. Mon amour, joue des astres et des feux de bois, car j'ai froid. Oui, j'ai froid, ma chérie. Couvre-moi de ton manteau de notes, de ces mi-fa solstices d'été, tournesol Fiat Lux, l'Etna braise, la terre tourne, et tourne si vite, au son de son accordéon. Kevin. Kevin est un mignon. C'est mignon. Il a qu'un bras. C'est un mignon. Maintenant, Nanette me dit ce qu'il faut écrire dans ce bouquin de merde. N'importe quoi. Elle veut que Kevin, notre mignon, récite du Prévert et parle de Bengali. Elle veut que je raconte ça dans ma tartine du jour. C'est insensé, c'est kafkaïen. Cette petite créature made in China à la face d'œuf et au sourire shining. Le soir, elle me raconte ses aventures du jour. Il a cassé une vitre à l'école avec un lance-pierre et des extraterrestres. Nouvelle, franchement. Ont essayé de l'approcher afin de le recruter pour leur équipe de foot destinée à les rendre sympathiques au regard des humains, à les s'endormir, finalement à les manger tout cru, à s'en servir de matière première, à la républicaine. Dès que je parle pour lui faire plaisir de notre infecte crevard de chat, tox à la bouffe et tête à baffe, ma Nanette, en ce moment, elle est sombre. Comme une mélodie de Cobain ou l'obscurité fiévreuse de l'éclipse, brillamment tue. Elle joue des airs de Java, les yeux dans la javel, comme si elle avait soif d'un coup. J'aimerais l'aider, juste l'aider, bien. Kevin est un mignon, avec un seul bras, un genre de mignon à moignon. Il fait du karaté, il est ceinture rose. Kevin s'entendrait très bien avec Bardamu, qui est une tueuse en souris boulimique, dans sa toute nouvelle cour. Mais Bardamu et Kevin ont fait un bis de trop ensemble.
Ils ont vendu des pieds de Super Skunk 90 € le pot et ils se sont fait choper. Jean Abdel, notre ours à tête rouge, raconte partout que Bardamu a balancé, qu'elle aurait fait ça pour 100 croquettes en classe. Kevin la mauvaise. Bref, Bardamu la catholique et Kevin le karatéka vont finir par se détruire en détruisant la terre. Il ne restera rien, rien de rien, même pas un cafard ou un bobo, même pas Benabar. Et basta. C'est long, hein, mais on tout finit. À l'écrivain inconnu. Je crois que je suis l'écrivain le plus inconnu de France. Peut-être même le plus inconnu du monde. J'irai jusque-là. Ça sent la pisse et la veste autour de moi, c'est une infection. Juste une mise au pain. Tous ceux que j'ai ramassés dans ma vie, je les raconte. Vous achetez, très bien. Mais vous n'achetez pas, charognard, vous m'ignorez jusqu'à m'affamer et faire de moi un parfait trou de balle. Il y a un soi-disant écrivain américain qui s'est identifié de mon autoportrait sous vide. Il m'écrit qu'il lui a beaucoup plu et impressive, il dit qu'espérer de plus qu'un retour à la guerre du feu. J'aimerais bien combler vos lacunes, même si elles ressemblent quelquefois à des lagunes de vomi près d'une mer de chiasse. Mais vous les vouloirs vifs de bazar, les artichiens aristophiantes, vous ne voulez pas de moi. Misère, mystère, perso je prends un tantinet à mon mini-génie, à ma musique de poche. Mauvaise pioche, vous dites, trop crasseux ou bien trop porc. Vous aurez ma peau, vermine, comme vous avez eu la peau des autres. Je ne parle pas des poseurs de liste et des branleurs en piste. Il n'est pas là? Non, ça va. Nul château en Espagne, des châtiments corporels indirects tout au plus. Oui, je marche seul, mais may my enemies live so long that they get me progress. Je crois que c'est en anglais, je suis avisé. Mais c'est d'ailleurs fort la phrase, que mes ennemis me voient vivre assez longtemps pour me voir progresser. Je le dédie à un mec qui s'appelle Bertrand Verdier, qui m'insulte sur Citodi, allez voir, c'est le plus mauvais article que j'ai jamais eu, c'est sympa. Sous les pavés, la boue. Sous les étoiles, et blanche, et bleue, le goulag de la vie. Je dévisage cet homme blanc, macho, raciste, homophobe. Et français. Ce matin, du haut du haricot magique, j'ai vu le très bas monde. J'ai vu ce Rome mutilé par ses frères, humilié par ma race. J'ai vu cette jeune arabe à la mini-jupe porno cracher sur le trottoir. J'ai senti l'odeur des égouts et les couleurs fades. Fado, fada, en fa dièse, des héros, des fadaises, des falaises pour sauter dans le vide, et du vide pour remplir la vie, rompre le cou avant de rompre le pain, j'ai vu. Ce type étrange qui se racontait à lui-même une histoire drôle, j'ai vu. Le deal et la prostitution, j'ai vu. La dalle des chercheurs de mégots. J'ai vu ce grand con cogner la fille rousse, rosser la beauté jusqu'au sang. Je n'ai pas vu de messie, je n'ai pas reçu de message, je n'ai entendu que des mensonges plus ou moins assumés. J'ai aussi entendu ce type demander au téléphone si ce qu'il avait était vraiment grave, tant mieux. J'ai aperçu le ciel et tutoyé le fond. Foudre, chancre, collant, cendre, sonde, électrochoc, bande sonde, en cri. En creux, l'aube et les croûtes. J'ai vu, entendu tout ça, puis je suis redescendu pour caresser mon chat. Merci.